antara 7 biji sampai 9 biji. Gitu. Kita rebus. Nah, Kang, apa garamnya ditumbuk gitu kah apa? Enggak. Kita larutkan aja dulu. Larut cekung. Udah cekung ya. Udah cekung. Itu nggak lama lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali. Selamat sore, selamat malam. Mudah-mudahan dalam keadaan sehat. Salam sejahtera juga buat para peternak dimanapun Anda berada. Oke, teman-teman para peternak, kali ini saya akan mereview kembali sebuah peternakan kambing. Di sini pola pakannya full hijauan ya, tidak diawet-awetkan, tanpa diawetkan. Ini betina semua nih. Kita lihat ke sana ini. Ini di kandang kambingnya Kang Jamaluddin kembali. Assalamualaikum Kang Jamaluddin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Kang hari ini Kang? Alhamdulillah sehat. Sehat. Ini hari ini tengah apa, ada kegiatan apa Kang di kandang ini Kang? Habis bikin ini nyacak untuk pakan kambing. Habis dicacah Kang ya? Ya, habis dicacah. Kalau nggak dicacah itu kenapa Kang? Apa mesti harus dicacah gitu? Ya sebenarnya kalau nggak dicacah juga nggak apa-apa sih. Cuman dia itu kalau nggak dicacah itu banyak yang dibawa masuk, ditarikin gitu. Tarik ke dalam gitu? Ke dalam ya, jadi kotor gitu. Oh, jadi ini daun singkong campur-campur. Tapi ini daun singkong konsumsi Kang ya, yang dimakan ya. Ini rumput liar, ini kalau ketersediaan rumput kayak gini di sini banyak nggak Kang? Banyak kalau sekarang banyak. Lagi banyak. Sekarang lagi banyak. Iya. Oh, jadi ini betina Kang ya, yang ini kesana betina ya? Ya betina semua itu. Jantannya, yang jantan? Yang jantan cuman ini. Yang ini, ini 2 ekor. Berarti kemarin yang jantan itu udah terjual Kang ya? Iya, kita udah dijual. Terus diganti dengan betina-betina ini. Betina ya. Gitu. Terus rencananya ini mau ke breeding gitu, mengembang biakan gitu apa? Ngembang biakan aja. Gitu. Ngembang biakan aja. Iya. Ini kemarin yang jantan itu jual berapa ekor Kang? Kita jual 7 ekor. 7 ekor? Iya. 7 ekor itu yang terbesarnya gitu Kang. Yang terbesarnya itu harga berapa Kang? Yang terbesarnya itu harga 4 karena kambing Rambon sih. Kambing Rambon. Iya, yang Rambon. Di Idul Adha kemarin ya. Iya. Jadi yang terbesar harga 4 juta. Iya. Berapa ekor tuh yang besar tuh Kang? Yang besar 1. Yang lainnya itu ukuran, ada yang 3, ada yang 3,5. Bertahap, ada 2,5 ada. Iya. Enggak rata. Enggak rata. Dapat berapa Kang totalnya Kang? Ya kurang lebih 17 kemarin. 17 juta ya? Iya. Terus digantikan sama ini, indukan ini? Ya, kita bikin indukan yang baru gitu. Ini kalau yang paling gede sendiri ini harga berapa nih Kang? Belinya ini Kang kemarin Kang? 3 juta itu. 3 juta? Bawa anak apa ponsi? Bawa anak. Bawa anak 1 ya? Iya. Kenapa tuh Kang sekarang ganti ke betina gitu, yang diperbanyak itu betina gitu? Biar apa namanya, kita nggak dari nol lagi gitu modal itu. Jadi sekali beli kita terus gitu Mas. Jadi nanti kita jual anakannya aja gitu anakannya aja. Jadi selalunya kalau nggak ada indukan itu beli itu ya untuk diperbesar itu, jual untuk terus kita ngisi lagi gitu. Jadi kembali ke nol gitu. Kembali ke nol lagi ya. Ini ngapa? Posisi apa ini Kang? Ya udah hamil tua itu. Oh ini udah mau bulannya itu. Oh udah bunting tua. Ya. Jadi kalau udah bunting tua itu dipisah. Iya, taruh di bawah. Taruh di bawah kayak gini. Iya. Ini kalau ini perkiraan berapa minggu lagi, berapa hari lagi nih Kang? Ya kurang lebih kalau ini 3-4 hari lagi. 3-4 hari lagi. Iya. Jadi kalau Kang Udin menandainya gimana Kang? Udah waktunya itu kurang sekitar 1 minggu lah gitu. Kita kan udah ada dia, kalau saya ya. Kalau dia kawin kita catat. Oh ya betul. Ada tanggalnya. Gitu. Jadi nanti ketika menurunkan itu, tahu gitu ya kira-kiranya ya.
Tapi kalau dari ciri fisik itu menandainya tahu nggak Kang? Ya, kita kalau dari fisik Heeh. menandainya dari apa namanya, ini udah apa namanya ya, dekok ininya Udah itu. udah Nah, cekung, cekung. ya. Udah cekung ya. udah cekung, itu nggak lama lagi Mm-mm. sama apa namanya, susunya itu udah turun. Heeh. Ternyata ini kalau ngasih pakan di sini rutin tepat waktu Kang ya? Iya, tepat waktu. Kalau ngasih pakan tepat waktu banget gitu. Iya. Biar ngapa tuh Kang kalau ngasih pakan itu tujuannya tepat waktu gitu? Jadi dia itu kalau belum waktunya ya tidur aja gitu. Heeh. Jadi nggak minta makan ya, nggak rame. Nggak rame. Heeh. Nggak, biasanya kalau di kandang-kandang lain itu jam segini itu udah apa ya, berisik gitu, ngebet terus gitu. Heeh. Ini kalau ngasih pakannya itu porsi sekaligus banyak apa gimana itu Kang? Porsinya itu ya sedang, nanti malam kalau yang banyak malam. Yang banyak malam. Ya, Berapa kali kalau makan itu? 2 kali. 2 kali. Iya, malam yang banyak. Yang banyak malam. Iya. Jadi kalau pagi sama sore sama malam gitu. Iya, jadi 3 kali satu hari itu. 3 kali. Iya, sama malam. Kalau siang mah nggak dikasih. Enggak, kalau siang. Nggak dikasih. Mm-mm. Gimana Kang kalau untuk perawatan kambing, khususnya kalau untuk kambing ini apa ya, untuk makannya lebih lahap gitu, ada trik-trik tersendiri nggak di sini Kang? Kalau saya sebenarnya nggak pakai yang apa ya, aneh-aneh gitu. Dikasih air garam aja. Kasih air garam. Iya. Ada nggak Kang sekarang air ini botol dimasukkan ke botol gitu Kang ya? Iya. Udah dibuat belum Kang sekarang Kang? Sekarang belum buat kayak. Belum buat. Ada sisa kayaknya. Oh, jadi cuman air putih dikasih garam gitu aja. Iya, cuman ini jadi apanya, wadahnya kita bolong. Jadi reaksi kambing itu beda Kang? Beda. Pokoknya bisa habis semua Pak. Bisa habis semua? Habis semua. Cuman air putih dikasih air garam. Tapi itu caranya gimana Kang? Apa garamnya ditumbuk gitu kah? Apa enggak? Kita larutkan aja dulu. Larutan. Jadi kita disemprotin aja gitu. Pakai botolnya. Itu instan apa maksudnya itu sekarang larutkan langsung dikasihkan, apa ngelarutkannya itu kemarin gitu? Ya instan juga bisa. Instan bisa langsung gitu juga bisa. Ya bisa. Larut karena garamnya. Jadi tanpa adanya molase ataupun tetes itu enggak ya? Enggak ada kalau sini. Cuman air garam air putih campur air garam gitu aja. Gitu. Ini kalau posisi yang masih bunting ada juga Kang sekarang ini Kang? Ada ini lagi. Ada berapa ekor nih yang masih bunting nih? Kalau nggak salah ada 6 ini. Ada 6. Cuman hamil masih muda-muda. Oh, masih bunting muda. Ya, yang ini 2 bulan, ini 3 bulan, ini 1 bulan, 1 bulan. Yang ini udah hampir 2 bulan, yang ini 2 juga ini. Hampir 2 bulan. Iya. Oh, ini yang baru Kang ya? Yang baru yang mana aja Kang? Iya, ini. Ini baru. Ini baru. Ini bawa anakan ya Kang kesininya? Iya, ini juga tadinya bawa anakan ini. Cuman kegencet sama tiang ini. Matinya. Waduh. Laki lagi. Jantan lagi. Iya, yang jantan. Ini super jumbo, ini Jawa randunya super jumbo yang ini nih. Ini kalau yang ini yang udah lama ini. Nah, ini hamil udah bunting. Udah 3 bulan ini. Tapi ini yang udah udah lama di sini ya, di kandang ini. Udah ya? Lama. Beranak di sini ini. Yang lama-lama. Ini beranak di sini juga. Iya. Sama itu. Yang baru cuman ini. Ada 3 ekor. Ada 3 ekor. Ini kan musim penghujan gitu ya. Biasanya itu ada kambing batuk, pilek gitu. Itu kalau di sini pengobatannya itu menggunakan tradisional apa menggunakan obat pabrikan gitu kan? Kalau saya tradisional aja. Tradisional aja. Tradisional, pakai daun-daunan. Ini pakai daun ini Kang? Ya, ini. Pakai daun ini suji. Nah, kalau di sini apa namanya? Suji. Suji. Nah, ini banyak yang tanya juga. Ini daun suji. Daun suji ini gimana caranya Kang untuk khasiatnya dulu? Khasiatnya untuk apa itu Kang? Ini bisa yang pertama batuk ini. Batuk. Iya, batuk. Ini kita rebus dulu. Oh, direbus. Ya, rebus antara 7 biji sampai 9 biji.
gitu. Kita rebus, airnya itu udah dingin, didinginkan dulu baru minum ke Kambingnya. kambing. Tapi nggak ada tambahan lain gitu? Apa cuman daun ini aja? Iya, cuma daun ini aja. Oh. Kalau saya di sini. Berarti selama ini udah pernah Kang mempraktekannya dari daun ini Kang ya? Memang itu praktek dari dulu kayak gitu. Nah ini banyak yang belum tahu nih. Nah ini obat batuk pilek ini. Batuk pilek di musim penghujan sekarang ini musim penghujan di sini nih. Gitu di Kecamatan Ketapang. Nah untuk kambing itu tidak mengembek terus gitu, ada nggak Kang rahasia ataupun resepnya? Ini kan kalau di sini nih sebelum jam 5:30 itu kambing diem anteng gitu pada tiduran gitu. Yang penting kita tepat waktu aja intinya gitu. Kalau ngasih makan itu tepat waktu. Kalau waktunya dia makan ya kasih makan. Jadi kalau misalnya sore jam 6 misalnya ya, jam 6 terus gitu Kang? Iya, jadi nggak rubah waktu gitu. Jadi nggak ngerubah waktu, jadi kambing lama-lama paham juga. Paham ya. Kalau udah belum waktunya dia nggak ribut ya. Ini udah mendekati jam waktunya makan, sekarang udah bangun. Biasanya kan tidur. Nah seperti itu. Ini kalau kandang kambingnya memang super bersih banget ini orangnya, rajin banget di sini. Rapi, bersih, tanpa bau. Itu. Ini Kang Udin, ngomong-ngomong gimana ini untuk sebelah nih kandang ini Kang? Rencananya ke depannya nih Kang? Insya Allah rencananya ke depannya kalau udah ada bahannya sih, kalau udah ada modal kita dibikin beda ya sama yang sebelah sana. Beda, dibikin beda kita. Karena tempatnya juga kan jurang ini. Kemarin ada yang nanya juga gimana cara ngeluarin kambing kalau tempatnya jurang. Jadi rencananya kan ini bikin pagar untuk pintu keluar. Rencananya ini. Berarti nanti ini mau disekat-sekat kayak gitu apa langsung lebar untuk koloni gitu Kang? Enggak disekat tuh nanti, karena ini untuk laki pejantan sini semua. Jantan. Rencananya ke depannya nanti. Kedepannya untuk bejantan dari hasil anakan kita di sini. Itu. Jadi ini kayaknya udah mulai Kang ya? Ya. Ini kayaknya kemarin belum ada kan ya? Iya belum. Jadi sekarang udah mulai mulai dirancang. Ini sedikit demi sedikit, tapi pasti Kang ya? Iya. Gitu. Kita mulai dirancang. Ini sampai saat ini udah berjalan berapa tahun Kang ternaknya ini Kang? Ya mungkin kalau ternak sih belum lama. Gitu. Kalau namanya ngurusin sekedar gitu udah lama. Tapi yang serius belum lama. Iya belum lama, baru setahun berjalan. Setahun ya. Iya. Gitu. Gimana Kang dari perasaan pengalaman ternak kambing itu selama 1 tahun gitu? Apa yang dirasakan Kang? Bosan? Apa gimana gitu? Kalau saya gimana ya, dianggap enjoy aja gitu. Enjoy aja ya. Iya, namanya kerjaan gitu. Semuanya pasti capek Kang ya? Ya semuanya capek. Kalau kita dibikin pusing ya mungkin pusing, tapi kita biasa aja. Waktu ngarit gitu aja. Nah kalau untuk ternak kambing ini Kang ya, khususnya untuk pemula gitu, ini yang terpenting ini ketekunan sama kesabaran apa modal itu yang penting itu Kang? Masalahnya dua-duanya. Yang pertama itu kalau ada modal juga, kalau nggak tekun juga nggak jadi. Nah iya itu betul. Iya. Kalau misalnya tekun, kalau nggak ada modal gimana? Bisa berjalan. Bisa berjalan ya. Iya. Kita bisa kita bisa gaduh dulu. Bisa, ya. Kita melajari dulu gitu. Iya betul. Itu sebenarnya kalau untuk mempelajari kambingnya ini sebenarnya sih gampang Kang ya, untuk masalah perawatan gitulah. Yang penting itu ketekunan sama kesabarannya kayaknya Kang. Modalnya itu yang pertamanya, ketekunan. Kalau untuk masalah kambing sakit atau apa itu
yang bisa dipelajari sambil Iya, kita bisa tanya lah. sama udah yang udah berpengalaman Iya. gitu. Kayak kemarin haji kemarin banyak yang sakit juga sih. Punya tetangga-tetangga itu Hmm. banyak. Gimana Kang respon masyarakat di sini tentang ternak kambing Kang di sini? Ya kalau masyarakat sih kalau di sini pokoknya biasa. Apa Mulai ada yang tertarik. uh-uh, Ya mulai banyak sekarang. mulai banyak? Iya yang tertarik gitu. Sudah mulai banyak yang bikin Iya kandang mulai gitu bikin ya. kandang, iya. Tertarik ini termotivasi dari Iya. peternakannya jenengan kayaknya Iya. Kang Udin. Banyak nggak yang kayak orang-orang muda gitu main ke kandang lihat-lihat gitu? Iya, banyak yang tiap malam juga ramai ke sini. Oh, Nah, tiap malam juga nggak kosong kalau kandang. tiap malam ya. Iya. Apalagi kandangnya enak sih Kang di sini. Bersih gitu. Bersih karena lantainya di sini kan beda nih teman-teman. Lantainya ini di semen tuh, di aci halus. Jadi kotorannya itu langsung turun ke bawah gitu. Iya. Oke lah Kang Udin. Terima kasih banyak Kang. Sudah berbagi pengalaman ini, mungkin mau ngasih pakan biar nggak terganggu gitu Kang ya. Iya. Pokoknya salam sukses selalu, tetap semangat terus gitu Kang dalam usaha ternak kambingnya Kang. Amin. Nah seperti itu teman-teman, video kali ini mudah-mudahan bisa memberikan informasi yang bermanfaat dan juga harapan saya ada nilai edukasi yang positif lah. Tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.